soy Fernando, esta es la Academia Inglesón de Astillero. Hoy vamos a ver los tiempos en inglés. Todos los tiempos en inglés. No presente, pasado y futuro. Normalmente en el instituto, en los colegios, veis un tiempo por tema. Y bueno, para el uso, es verdad que sí que hay que hablar más, pero para saber cómo se forman, lo podéis saber en los próximos 20 minutos, que es lo que vamos a hacer. En los próximos 20 minutos sabréis todos los tiempos en inglés. Porque son fáciles. Son fáciles porque en español todos los verbos tienen tres partes. Tienen la acción, come, el tiempo, ere, y la persona, amos. Es decir, en esta palabra parece que solo es una palabra, pero realmente hay tres. Hay tres cosas. Esto significa que haremos esta acción, come, que lo haríamos condicionalmente, o sea, no es seguro que lo vamos a hacer. Podríamos hacerlo, lo haríamos, y que lo haríamos nosotros. Luego aquí hay tres cosas. En inglés solo hay dos. Solamente tienes la acción y el tiempo. Esta tercer elemento, la persona, es la que hace los tiempos muy difíciles en español, porque tienes que aprenderte todas las personas. Es decir, yo comería, tú comerías, él comería, nosotros comeríamos, vosotros comeríais y ellos comerían. ¿Notáis todas las personas que os tenéis que aprender solamente para un tiempo que solo pertenece a una conjugación? Porque tenemos tres, las que acaban en ar, en er y en ir. ¿Notáis? Más luego los irregulares. Es un enorme rollazo. Si os sirve de consuelo, los ingleses que estudian español tienen que sufrir bastante más que vosotros. A lo mejor no sirve de consuelo. Pero, como en inglés solo hay dos elementos y nos ahorramos el elemento más difícil, la formación de los tiempos es mucho más fácil. Para empezar, vamos a ver, ¿cómo os han dicho que se dice jugar? No, play no es play, mentira. Si queréis, parad el vídeo, coged un diccionario español-inglés e id a la parte española y buscad jugar, para ver cómo se dice jugar en inglés. ¿Ya? Sale to play, ¿verdad? No play, sino to play. Mirad con otros alrededor, que haya otros por ahí. Ah, habéis encontrado joder, ¿eh? Que está por ahí cerca. Pues sí, también es con to. ¿Lo notáis? Todos los verbos en inglés, cuando están en infinitivo, llevan to. ¿Por qué no os lo enseñan con to en el instituto? Porque en la otra parte, en la parte inglés-español, no llevan to. Normal, porque si llevaran to, todos los verbos estarían en la T. Puesto que todos los verbos en infinitivo llevan to, todos estarían en la T. Y eso no es cómodo en un diccionario para encontrar una palabra. Y por eso en la parte inglesa le quitan la T. Pero luego la gente habla con ello. Por eso se enseñan to be going to have to be able to. Ese to es el to que os quitaron y que luego os tienen que volver a poner. Entonces, to play es jugar. Y de aquí sale todo. El to es nuestro ar, er, ir. Dormir, saltar, venir. Y jug es play. Es la acción, es la raíz. Yo juego, tú juegas, el juega. ¿Veis? Bien. Pues, sabiendo esto, para saberse todos los tiempos, solo tienes que saber cuál es la parte central, en español, o sea, la parte de la palabra que te da el tiempo. No necesitas la persona. Vamos allá. No, vamos a hacerlo de español a inglés. Siempre es mejor de español a inglés, porque las frases os van a ocurrir en español y vais a tener que decirlas en inglés. Es decir, no queréis traducir del inglés al español, queréis traducir del español al inglés, porque lo que queréis es hablar inglés. Saltar es to jump. Salt. Ando, ¿veis? Es jump ing. El ing es el ando yendo.
saltado, que es el participio pasado, es jumped, con ed. El ed es helado. Ojo, después va a ser también el pasado. Yo salto. I jump. Este os lo sabéis muy bien. Yo salté. I jumped. Otra vez el ed. Pero se distingue perfectamente. En inglés tenéis que pensar en frases completas, siempre. Porque todas las palabras dependen de las demás. Las cosas son según dónde están. Toda la frase es la unidad mínima de pensamiento en inglés. Entonces, este jump va a significar distinto si tiene delante un sujeto, como aquí, que va a ser salté, a si no lo tiene, como ahí, que va a ser saltado. Pero es un poco lógico, ¿no? Esto no puede ser yo saltado. Tiene que ser yo salté. No encaja que sea yo saltado. Yo estoy saltando. I am jumping. El famoso presente continuo. Yo estoy, salt, jump, ando, ing. ¿Lo notáis? Solamente tenéis que ir traduciendo cada uno de los trocitos. Los verbos, los tiempos, por muy largos que sean, se componen de trocitos simples del principio, solo puesto uno detrás de la otra. Es como alinear ladrillos y al final te sale un muro, pero está hecho de ladrillos pequeños. Yo estaba saltando. I was jumping. Yo estaba saltando. ¿Bien? ¿Bien? Ojo. Yo saltaba. Yo saltaba también es I was jumping. Es decir, en español tenemos dos pasados. Tenemos yo salté y yo saltaba. Él comió y él comía. Vosotros dormisteis y ellos dormían. ¿Notáis los dos? No son iguales. Si yo digo, me encontré con Pepe cuando salía de la academia, yo aún no estaba fuera de la academia cuando me encontré con Pepe. Yo estaba saliendo de la academia y me encontré con Pepe. Pero si digo, me encontré con Pepe cuando salí de la academia, yo ya estaba fuera de la academia cuando me encontré con Pepe. Luego no es igual. Pero tenemos dos, salí y salía. Ellos solo tienen uno. Salí es el de ed. Ed y la segunda columna de los verbos irregulares es salí, comí, dormí. ¿Veis? Para decir comía, salía, jugaba, tengo que decir estaba saliendo, estaba jugando. Como en español. Este tiempo lo tenemos repetido. Puedo decir me encontré con Pepe cuando salía de la academia o me encontré con Pepe cuando estaba saliendo de la academia. ¿Lo notáis? Puedo decir me llamaron cuando comía o me llamaron cuando estaba comiendo. Puedo repetirlos, son iguales. Pero en inglés lo que pasa es que no hay comía. Así que no tienen más remedio que decir estaba comiendo. ¿Qué es este? En el instituto y en el colegio tendréis la diferencia entre pasado simple y pasado continuo. Os dirán que hay un pasado continuo, es una acción larga en el pasado, esta, que se ve interrumpida por una acción corta en el pasado, esta. ¿Lo veis? Eso es muy complicado y muy fuera de la realidad. Es mucho más fácil que pensáis que si en español os pega yo saltaba, en inglés es yo estaba saltando. Y si en español os pega yo salté, en inglés es I jumped. Y ya está. Hay una excepción a esto, que es el used to, pero bueno, eso lo dejaremos en otro vídeo. Quizás debería poner ahí pondré un vínculo a otro vídeo explicándoles sí, hay. Eso es. Bien. Entonces, el siguiente. Yo saltaré. El futuro. I will jump. Para de pensar. ¿Qué significa will? No me digas futuro. Futuro se dice future. ¿Qué significa ese will?
Ese will es erré. Erré, errás, erréis, erremos, errán. Salt, yo saltaré. You will jump, tú saltarás. He will jump, él saltará. ¿Lo veis? Esa es la terminación, nuestra terminación de futuro. ¿Bien? En inglés es will. Condicional. Yo saltaría. I would jump. Would es haría, harías, haríamos, harían. ¿Bien? Vale, pues estos son los tiempos simples. Ya faltan muy pocos. Vamos a ver los tiempos compuestos. ¿Qué significa to have? Sí, tener. Pero también es saber. To have es haber y tener, los dos. Muy importante. Y no confundirlo con el to be, que también es un error muy corriente. No, to have es haber y tener. Bien, entonces, si to have es haber, según lo que hemos visto aquí, ¿cómo sería su presente? Yo he, tú has, el ha, nosotros hemos, vosotros, sería I have. ¿Veis? Es decir, lo que está aquí para jump va a valer para todos. Los modales no, en fin, ya sabéis, siempre hay excepciones. Pero lo que veis aquí va a valer para todos. Por eso, si os aprendéis esta pizarra, os habéis aprendido todos los tiempos en inglés. Así que yo he es I have. Yo he. En tercera persona, she has. Que por cierto tampoco es tener regular. Mirad, si siguiéramos las reglas, sabéis, ya sabéis, me lo he saltado aquí porque lo sabe todo el mundo, pero que en tercera persona en presente, yo salto, se añade una S al verbo, con he, con she y con it. Entonces, con el have, tendrías que decir she has. Pero has cuesta un montón decirlo. Has. Entonces, por eso, le quitan la V, el E y la E y se queda en has. Es como una evolución de la pronunciación para que sea más fácil de decirlo. Y por eso she has. En pasado, yo había, pues si seguís las reglas tendríamos que añadir ere, ¿lo veis? Bueno, I have, como ya cabe en E, no voy a añadir otra E, así que añado solamente una D. Y claro, me queda I have. De nuevo, have cuesta un montón pronunciarlo. Así que, por eso, le quitan la V, la E y el pasado de to have es I had. Solo para que sea fácil decirlo. Vale, entonces tenemos she has es ella y yo I had es yo había. Pues ya podemos hacer los tiempos compuestos. Present perfect, en español pretérito perfecto. Yo he saltado. Yo he saltado. Pues traducís. Es que esa es la cosa. Solo tenéis que ir traduciendo los trocitos. Yo I, have. Salt, jump. Hado, este hado, ¿lo notáis? Es el mismo. Jumped. Y le añades el ed. Ya está. Tienes el present perfect. ¿Por qué se llama present perfect? Porque la parte haber está en present. O sea, esta parte es presente. Todo junto es un pasado. Vale. Todo junto es un pasado, pero esta mitad está en presente. Por eso haces has. Porque sigue las reglas del presente. ¿Bien? Pretérito pluscuamperfecto. Yo había saltado. En inglés, past perfect. Porque el have está en past. Pues decídmelo. Yo, había. Había. El pasado va a haber. Had. Saltado. Pues el mismo. Jumped. Ya está. Bien. Vamos a hacer otros más raros. El futuro perfecto. Yo habré saltado. Pues sigo.
todas las reglas de aquí. Yo habré saltado. Fijaos que habré es como saltaré. ¿No notáis cómo suena igual? Habré, saltaré. Futuros. Pues yo, o tú, o ella, en fin, que sea, habré, el futuro de haber. Si saltaré es will jump, ahora habré será will have. El habré no cambia. Lo que cambia es el salt a have. Pues pongo aquí have. Así que es I will have, yo habré jumped. Yo habré saltado. Ellos dicen yo haré have saltado. ¿Veis? Ellos dicen yo haré have saltado. Pero bueno, también conducen por la izquierda, en fin. Se separan de Europa, en fin. Pero veis que no es una locura, es lo mismo, pero un poco intercambiado, simplemente cambiado de orden. Pero no es una locura lo que están diciendo, es parecido a nosotros con una pequeña diferencia. ¿Cómo sería el condicional perfecto? Yo habría saltado. Espera, voy a ponerlo primero. Yo habría saltado. Yo, I, would, que es el habría, have, que es el have, y jumped, que es el saltado. Me tengo que comprar una pizarra más grande. I would have jumped. ¿Bien? Bien. Lo podemos complicar. Por ejemplo, hacerlo en continuo. Yo he estado saltando. I have been jumping. I have. Yo he estado. Been. Este es irregular, es el participio pasado. O sea, el to be no añade de porque es el to be, en fin, y es irregular, pero es la tercera columna. To be, was, were, been. ¿Os acordáis? I have been jumping. Yo he estado saltando, ando, No confundáis ando con ado, que eso ocurre mucho. Ando no es lo mismo que ado, ¿de acuerdo? Bien. No sé, por ejemplo, para acordaros, ¿qué es más largo? ¿Ando o ado? Ando. ¿Qué es más largo? ¿Ing o ede? Ing. Pues lo más largo va con lo más largo. Ando yendo es ing. Y ado ido es ede. Bien, para intentar recordar. ¿Vale? Vamos a hacer ya el tiempo más largo que hay. El más largo que existe. Que lo podéis sacar ya perfectamente, solos, solas, etcétera, etcétera. Habría estado saltando. Condicional perfecto continuo. Bueno, pues sujeto, yo. Que aquí no lo digo en inglés, pero que en español, pero que en inglés hay que decirlo. Yo habría. Habría, pues como jugaría. Jugaría es would play. Habría es would have. I would have estado, been, saltando, jump, ing. Peor aún, el último, el peor de todos. Lo voy a poner en voz pasiva. Es decir, por ejemplo, voy a decir, la valla habría estado siendo saltada. Esto no se va a decir jamás, ¿sabéis? Esto es un ejercicio, pero dudo que es difícil que os encontréis en una situación en que tengáis que soltar una frase así. Pero para que veáis que podéis hacer ya lo que sea en inglés. La valla habría, vamos a poner, la valla habría estado siendo saltada.
fence. Habría, pues otra vez, si es que siempre se va a repetir. O sea, habría, habría estado, been, siendo, being, ¿notáis cómo suena distinto? Being, una sola sílaba. Being, dos sílabas. Siendo, ¿lo veis? El verbo to be es ser o estar. Pues siendo, ¿veis? ¿Cómo es la...? Y luego saltada, ya. Salt, ala. Un condicional perfecto continuo en voz pasiva. No hay más. Ya está. Otro día, otra cosa es ver cómo se usan. Eso ya a veces tiene problemas, sobre todo el simple y el continuo. Pero eso ya lo vemos en otro vídeo.